samego początku bardzo szybko zapełniły nam się miejsca, tak? Na limit miejsc został wyczerpany bardzo szybko. No co myślę, że to jest po prostu już jakieś echo, pogłos. No i to co zawsze mówimy, atmosfera, luz, swoboda i zabawa. To są główne walory tej imprezy. Counting all of my good deeds, oh living in fear, hell at my feet, heaven is out of reach. And there's a fire that I won't slay, there's a fire but no fire brigade. Help our souls tonight, we are losing this fight. Oh help our souls tonight, is no one on our side who's gonna help our souls tonight. No one here to help our souls tonight. It's on me, it's on you, who's gonna help our souls tonight? We are losing this fight. Oh help our souls tonight, is no one on our side who's gonna help our souls tonight. No one here to. Od strony formalnej, jeśli pytasz o na przykład dofinansowanie, to mamy dofinansowanie z gminy Sulęczyno, z powiatu kartuskiego oraz lokalnej grupy rybackiej Kaszuby, a patronat honorowy nad imprezą obejmuje marszałek województwa pomorskiego Mieczysław Struk. Dust. I finally saw the world for what it was. The good and bad, they were part of one. No matter how hard I tried to run, it's always darkest before the dawn. Believe it 'cause you know it's inside you. Just fight up the fire brigade. Dzieciaki były i pomalowane, i brały udział w konkurencjach sportowych organizowanych przez Kasię z LGR-u. Dzieciaki mogą się tu ścigać na stawie. Największą atrakcją było podtapianie do pływających do mety. To była największa atrakcja, wszyscy skakali po rzece. Ja myślę, że dzieciaki się po prostu tutaj świetnie czują, bo nikt ich nie pilnuje, nikt im nie wyznacza granic, ani bramek, ani niczego takiego i mają już przedsmak wakacji. A jeśli miałabym powiedzieć, co tu ludzi przyciąga, to atmosfera Wysp Kanaryjskich, o które rzadko można je spotkać w Polsce. Pogodę mamy zawsze piękną. Na Rybnie masakra. Wylądowałam w wodzie. Kajak nabrał wody. Po prostu coś strasznego, ale ogólnie podobało się bardzo. Są mokra, ale zadowolona. Bałam się jak nie wiem co, ale przeżyłam. Także jest dobrze i nie było tak strasznie. Kajlandia tutaj pierwszy raz a szkoda, bo planowaliśmy wcześniej na nią przyjechać i jest super. Naprawdę nie spodziewałem się takiej organizacji i takiego spływu, a spływamy dosyć sporo. Tonight we are losing this fight. Oh help our souls tonight. Is no one on our side who's gonna help our souls tonight. No one here to help our souls tonight. It's on me, it's on you, who's gonna help our souls tonight. We are losing this fight. Oh help our souls tonight. Is no one on our side who's gonna help our souls tonight. No one here to help our souls tonight. It's on me, it's on you to survive, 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 survive. I've been stumbling around between the lines of red and blue. I was coloring thoughts for the sake of finding truth. Was following rules, counting all of my good deeds. Oh, living in fear, hell at my feet. Heaven is out of reach, and there's a fire that I won't slay. There's a fire but no fire brigade. And with the rising sun, and I rose from ash and dust. Bardzo fajnie, to też pierwszy raz pływałem w ogóle takim nurtem z takimi kamieniami, jakimiś przeszkodami. Rewelacja. Nigdy mnie kajaki, że tak powiem, nie ciągnęły, ale chyba zaczynam. Chyba coś się urodziło, co może się dalej jakoś toczyć. Świetna organizacja, świetna atmosfera, świetna pogoda.
Bardzo fajna trasa, chociaż nie lubię jezior, ale generalnie super. Ja jestem bardzo pozytywnie, nie powiem zaskoczona, bo już widziałam relacje wcześniejsze, ale pozytywnie nastawiona na następne. Tonight we losing this fight or help our souls tonight. Is no one on our side who's gonna help our souls tonight. No one here to help our souls tonight. It's on me, it's on you to survive. It's on you to survive. Czy ty zdajesz sobie sprawę, że od zeszłego roku jesteś tutaj bardzo ważną osobą? Nie, ja jestem bardzo skromny. To jest wina kasku, bo ten kask po prostu powoduje po prostu tą atmosferę, która się tworzy i ja chłonę tę atmosferę też, nie? To też jest tak, że ja potrzebuję takich rzeczy, bo w tym momencie ładuję akumulatory. Właściwie może to nie tylko zasługa kasku, ale również twojej słynnej piosenki, którą wszyscy śpiewają przed zawodami, Felicita. Tak, bo to jest piękna historia, bo byłem parę lat za granicą i się tego nauczyłem. Co prawda nie idealnie, ale myślę, że jakoś mi to wychodzi. Powiedz, jak dzisiaj, który odcinek był najcięższy? Dla mnie najcięższy był odcinek rzeki, to była ta rynna tak naprawdę. No tam był technicznie, trzeba było podejść do tego i co prawda się zakleszczyliśmy w jednym miejscu, ale ogólnie daliśmy radę, także naprawdę super. Wrócisz za rok? No jasne, nie ma takiej opcji. Mam wpisane w kalendarzu do roku milionowego. Co roku będę. Sempre che fa, di nastro cantore, che fa.